Adoran sobat hita tu pasoran nabadia rap do debata di tonga-tonga di bagas tahun martamian nahum mahita dalan pahibulhon roha do pikirata. Ulaun minggu sadarion pukawat tama di bagasan warni debata ama doa gorni anakna Tuhan Yesus Kristus doa gorni tondi perbadia nama palangit do tanon di pasar madamena tu tondita amin rahmahita mandot tangetai ale Yesus Tuhan nami beren hami nadison inamahan mido hami saluk nadison saya sirom di hari, saya penguru hamion. Amin. Marende mahita. Martuama nama was male mida hatigoran asip pagusorondo nasida martuama paroha nayas aidawan nasida do debata martangiang mahita ale Tuhan debata amanami para siroha nasumurung
Saya togihon mahami tu anakmu, asa ibana napna hami. Rehon madihami hapusen nasitom, hasa holan hosan bing hapusen nami. Tunang was huriam mahaposan tu akan di hasilon. Hai holan hodo si haposan hapurusan jalan abonar. Saya si maroham patuduhon tuhami dalam tuhatuaon. Asa jupang hami asili roham nagudangi. Alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Didongani Tuhan di bata mahitaon salubna. Amin. Haleluya, haleluya, haleluya. Tangion hamuma hatani dibata sang sikap dipati di minggu ta sadarion imana ta surat di 2 Korintus 10 ayat 10 sada sang nama hatana ope ale akadongan selas marhamuna se olo mahamu patuhuon jala apuan sada mapikiranmuna radoti hamuma damai asa didongan dibata parholong roha jala pardamai hamu rap mahita mangido gogotu dibata ale Tuhan dibata sai balugoi mahami mangulahan mahumbar Tuhan kami amin. Marin de mahita katopoti marusakta martangiang mahita ale Tuhan debata amanami parguguna satu dosan mauliate mahudok kami Tuhan ala asini roham midah kami jol mana dangolon narodo kami nuang tujolon manapoti saluhut dosa kami alahu pakhatopot kami dona di bagasan dosa dot kami tubuh jaradang adong dapat haposian di bagasan rohanami hian jod-jod rohami menimbil sian dalanmu nanti gori jarahu lausi hami nagepni hatam asi marham dihami ale Tuhan debata hombar tu denggan di basam sayunang paingot-ingot aka dosa ni haposon nami dohot pangalisan nami sese sama salub nai alane anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami. Amin.
tu hasani dosa. Martua ma manang ise nang sinesaan pangalsion na, nang hinukupan dosa na. Martua ma joma, ia sorry jujur Jehovah tu ibana hajaton. Hasangapon ma dilibata na digijang. Amin. Tabigema turpo Kristel dimingita sadarion iman atas surat di 2 Musa 10 dimulai masih ayat 11 1 ayat 10 somal marsoling mahita dungi ninna Jehovah matu si Musa songanon nunga ubede palumutungan nila Israel dok matula sila songanon matira budari panamuna juhud jalan mengunai tolong kamu sasaku asal di kotamu aku jauh balik menai. Jadi dumbo dari Roma mahulalan akalote tung ditutup do pasarwane jala mengenai marpeahan nambur humaliang pasarwanai. Jadi di mana nambur nama peahani idama adong malarak di sini halong komani songon batu ikuti kata metna roh ibuna. Jadi dung di ida halak Israel akan didok be matu donganna manhu ahadoi aindang di boto nasida manang ahai alai ni nasi Musa matu nasida ima sagu-sagu na nilehon ni Jehovah Tuhamu bain si panganon Utun mata na tinunang si Jehovah papumuhamu seni ganupal guru tutulungan na pangaluna sa suluk sa sahala maguru tubilangan di tokuna ganupang pula na guru di sini utun-utun nabi. Jadi di bayan hal Israel masomoni adungna papung kodang adungna papung wati rakmaita seplualu alai dung disulupi kabindang adung gobian na papung kodang jalandang harurangan na papung wati ganuk marguru tunggal terpasang di papung nasida ima sahatna martua makanung begi jalan opep hatan di bata. Amin. Amin.
mahita makatidakon haposetai songon pakatidakon dongatta sahaporseani di sandok portidion rak mahita mandok au porsea di mata Jehovah ido ama parguna sakulusan na tumapalangit do kano au porsea di Yesus Kristus anak di bata dan sadai iman etulukun si Maria na gagabian si Antoni porbadia andorang sahabuan ido tuhatta na tuman medekne di pahuman misiratus na make terpaja do ibana di hawa pinasiran na tuat tubano toru dumitanom nang mengulu di ari patuluhon na manai tu surga la hundu tu siamu di bata Jehovah amanai pangkur na sabulsani di sima ibana pai manut sogo tu tanomon mangumuni harap na mengulu do na mate au porsia di tondi perbadia jala adong sada huria na badia huria kepan diharap Kristen akan na badia doho biasa ni busa doho diatannya mendok mulat mengulun suget daging harap ng mate doho biang ulun ngasara sudah amin. Mari nih mahita tapasonan marohata dami ni debata na sumurong siyan saluhu na roha imana mangaramoti ate-ate doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Tabigema barita nauli barita las ni roha siyan hata ni Tuhata ditongan ni parsauram mingguta sadarion iman tersurat di surat ni Apostel Paulus tuhuria Efesus di bidu opat mamuka sian ayat sada rodi ayat itu sonoma bidok disi asa ahuna tarihot di bagasa Tuhani huapoi mahamu parange hok kamu manatama hok bartu pajowon naung songgok Tuhamu martoruk niroha situtu marlabok jala marlabas niroha masih hehean di bagasan rohana holong hari gasok kamuma mangaradoti hasadaun nitodi pinadomu nidame aisada do dagingi jalasada do todbi aisongonido hamu tarjo di bagasan sada pakirimon di pajowoni sada do Tuhan sada do haporseaon sada do nang padidion
sadaro debata, amani sasubi, si gomgomi saluhut, si torusi saluhut, jala si ingani saluhut. Alai tu galup hita bedo di basa-basahon asiasi marguru tu panagihon ni pangalehon ni Kristus. Ido sahatna taidehon hangolua do hatam. Shalom, horas madihita saluhuna. Salam sehat ma dihamu sudia karuas ni huria. Amanami inanami hahaanggi pinaribot. Diganuk bagas tadi. Barita nauli na usaha tuhita. Di bagasan mingguta sadarion. Ima hobartu tema mana topik ni mingguta. Makarikoti hasadaon ni todi. Dihamuna saluhutna ruas ni huria pinarhamau ni Tuhan Yesus Kristus. Di tonga-tonga ni bangsokta adong dosa damoto manang semboyan bineka tunggal ika. Namar hararoan sian hata Jawa kuno. Namar lapatan nangpe meragam-ragam alai to tongdo sada. Manang di hata Indonesia berbeda-beda tetapi tetap satu. Sada filosofi napa adar realitas berbangsa di tonga-tonga ni parsaurata macai gudang akka haragamon ni suku, agama, budaya, bahasa, cara hidup hasomalam dohotaka lana asing dope. Haragamon ni totu berpotensi do mabahin masa akka kekacauan. Bahkan dangadong perdomuan ni nasada dohot na asing. Alai filosofi bineka tunggal ika nungga berhasil mempersatukan NKRI, Negara Kesatuan Republik Indonesia. Gabi sada negara na bersatu jala berdaulat. Lau songoni mamarhiti barita nauli di bagasan mingkutta sadarion. Disungguri doro hatta lahu marnida fakta manang realitas haragamun na adong di galup hadiriota. Alai di bagasan Kristus Yesus nunga di padomu hita asa saluhut na pasangat po debata. Jala di jodoh hita lahu makarikoton hasadaon ni todi. Dihamuna saluhut na pinarhamau ni Tuhan Yesus Kristus. Adong dua subtema na boita pahiba-hiba marhide tulput jamita di bagasan mingguta sadarion. Naparjulu marparangi natama marguru tu pajowon ni Kristus. Adong sada hal menarik di turbukon hobat tu pangapoyon ni Apostol Paulus tu huria Efesus. Ima parsuruon mamarangehon natama hobat tu pajowon nang songgok tu galup. Buita ida di ayat 4. Marhite padohanon Apostol Paulus naing mangodolhon
ia huria Efesus nunga ditodo jala di pahusus debata. Adong pajowon naung songgop tunasida. Laho pajong jokon parange manang peradaban nai baru. Parange maribar jala asing sian nah hinanguluhon ni halak Efesus ujui. Hopatu konteks sejarah. Lumlamdo ujui parange hajol maon di Efesus. Torok jolma cenderung menonjolkan hadirionna. Di bagasan gijang niroha martotang jala marsiasangan. Di parugamo ope hasonangan ni hagiot dohot hisap di daging do di jala hijolma. Marhite aka pelacuran bakti di aka kuil parsobaon tu Dewi Artemis. Alani ima Apostel Paulus mangapoi nasida asa marparami nai baru. Didok di ayat 2 doho ayat 3 martor niroha situtu marlabok jala marlabas niroha masih hehean di bagasan rohana holong haringga so kamuma mangaradoti hasadau nitodi pinadomu ni dame apo-apo on gabe songos sada rumus doi laho pajongjong hasadaon di tonga-tonga ni huria jala molo soolo jolmai mangulahon nanidok na lison tumso tagano do jupang hasadaon nahina lomohon ni debata sialamat cai gudang perbedaan nabui gadisi dalian manang alasan marsalisi jala martotang jolmai jala dang makarikoton akka pardomuan. Prinsip hasadauni torando di sosohon Apostel Paulus diturpukon didok di ayat 4 rodi ayat 6 aisa dado dagingi jala sada do toddi ai somoni do hamutar jo di bagasan sada pakirimon di pajowoni sada do Tuhan sada do haporseaon sada do nampat didion sada do ribata amani sasude si gomgomi saluhut si torusi saluhut jala si ingani saluhut pangaripunanna namar haroroan sian nasada do hita jala mangolu nang marujun tong di bagasani subtema na paduahon si pahusor-husor rota asiasi do haragamoni. Pudani Apostel Paulus na mangodolhon hasadaon dan na bermaksud menolak realitas ragam perbedaan na masa di tonga-tonga ni hajor maon. Justru manhide trupukon dilehod do pangatusion nai baru laho memaknai perbedaan na adongi bahwa dan boi baheron perbedaan ini gabi alasan suadong akka hubungan dohot pardomuan di jolma. Alana justru dinok di ayat itu alai tuganup hitabedo di basa-basahon asiasi marguru tu panagihon ni pangalehon ni Kristus marhite paddohanon di paadar do perangan ni Kristus di haragamot tai natuhat taido namasagihon jala asiasi do ganup perbedaan na adongi asa dan turpuk partot tangan jala dalatta laho marsiagoani alani ikod do macai gomos taat tusi lapatan doho tujuan ni Kristus mangalehon perbedaan ni haragamoni di tonga-tonga ni huria asegarup jolma hobbar tu hadirion na namarasing siat donganna parsidohot laho pasangapod debata dangadong perbedaan na justru mangaleai debata dohot manigai ulaun di debata di portilion istilah kritik is from Satan manang dihatabata sian sibulis do kritiki dan na bermaksud menolak kritik dalam artian padapot na berbeda dalam demokrasi. Alai menegaskan bahwa kebenaran Allah itu sudah final dan kekal adanya. Tarimot tusi dan adong second opini manang tafsir na asing. Dan adong inganan ni kritik tuhara caun di debata. Soholan haudukon dohot hauloon. Ubahen didok di Matius 5 ayat 37. Songonom mahatamuna olo anggo olo dang iadang nasanagadda siani sian najahat doi asa hola sibulis do dohot akka paranganna nasai olo makritik debata di ulaonna
Alami ita pakke maganup haragamun na adong bihadiriota. Laho mangula ulaw lomo ni rohani debata. Bidok di Roma bidu 12 ayat 6 rodi ayat 2. Ganup majalo silehon-lehon. Marguru turagam ni asi ni roha. Na tinurbukkon na tuhita. Ia panuriranon. Maengma mardomu tu haporseaon. Ia ulaw marhobas. Ba ulaw marhobas ma. Ia haguruon ima. Ia pangapoion ima. Ia namangasihi sian bulus ni rohama. Ia namanguluhon maringgas ni rohama. Ia namarbasa-basa pangaripunanna. Haragamo di bagasan Kristus hamoraud doi. Laho pajongjong haracao ni debata di portidion. Alani i tapareahima hasadau ni tondita. Amen taidehon pasu-pasu hatami. Tapasada maruhat tamartangi yang mahita. Mauliate ma ali Tuhan di sopaho rohanami tu adupanmu. Nunga di patu begi hokko hatam di tonga-tonga ni parsaorang ni huriam. Narohami madapot tonho ali Tuhan. Dinapadiri pajongjong langgata pamujiat kami. Diganut bagas namibe. Tuhan jala debata nami. Totong mamarsangap jala marmulia ho di bagas ngulu nami. Ajar-ajari hami laho mangatusi lomoni roham. Asa margogo hami mamilihon sandok ngulu nami. Padirihon hasadaon taho partu lomoni roham. Ima hasadaon mitoddi. Asa sadahuriam laho mamuji pasangap guarmu nabadiyai. Mauliate madihuali Tuhan. Hupuji hupasangap hami guarmu nabadiyai. Di bagasan guarni anakmu Yesus Tuhan nami. Ramoti sudiak karuas ni huriam. Siadat darat namet-met rodi nama tua. Sonang soharibu-ribuan di linggum niasi ni roham. Amin. Dipuji di pasangap rohanami maho ali Jehovah debata nami.
ala takasdo di hati dakor rohanami, asidohot holong ni rohamnu do natotong marmudu-mudu huriam. Ali Tuhan nami tatap masa luhur ruas ni huriam di dia pemaringanan. Namar saur di ganuk bagasna, suang somoni nang naarong dia kapardalanan nang dia ka ulauna. Homa totong mangaramoti sa luhur ruas ni huriam. Sarihok kami dia kanarikoti. Ramoti parmudu-mudu sa luhur ruas musian namek-mek rodi na natua. Bai si burmagurang akan namek-mek. Tababisuk hapistaran dia kana marsikola. Dapotan siroka nitodi. Akayanakon ni huriam nang patut dia ka partikiana. Suang somoni sa luhur rumah tangga di tongani huriam. Homa na mamasu-masu. Nangalehon holong nasian ho. Asa mardani sonang. Lehon akka keharmonisan. Asa sonang suharibu-ribuan saluhu namar saur di bagasan holong setia nasian ho. Gudang do disariho rohanami. Ale tuhodo hami mangalu-alu ale Tuhan. Asa hona manupak jalan mamasu-masu. Asa saluhu na imajadi. Sudah pergumulan namasa di tongani huriam. Upasahat hami tu ada pampu. Asa hona mamabihok kami. Mula do maka ruas ni huriam na di bagasa parsahiton. Tatap nasiat banuam. Pasu-pasu akka ubat na pinake nasida. Para medis na mangubati nasida. Pasu-pasu si panganos sinumon na dikonsumsi. Gabi parhitian niasi ni roham dohot hagugo omo. Laho pahisarhon pamalum nasida saluhuna. Unang loas adong akan aganggu akan ruas ni huriam. Manang alani parsahiton, manang alani ragam pergumulan ng persoalan na masa di tonga-tonga ni ngulmong. Tuhoro hami maporus, tiyo tangan nami gomos. Asa boy huduti hami perjuangan nami. Asa boy huduti hami ulaw nami. Laho mapariyahin sudia kanadinggan hobartu na pinar bagabagam. Atong di tonga-tonga nami maho ali Tuhan marhiteto dimto di porbadiyay. Asa totong sorang suharibu-ribu saluhu ruas ni huriam. Manang di dia pemaringanan. Hupuji hupasanap hami kuarmu na badiyay. Mangasaho kuar ni anakmu Yesus Tuhan kami. Amin. martangiang pasahat tu peliat tu debata tapasonang marohata. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, hodo harorwan ni pasu-pasu doho silehon-lehon, rodiaka dengan basa na mauliutus. Mauliate mahusob bahok kami tuho, ala di pasu-pasu hodo ngolu nami,
Hupasahat hami matuho diri nami, nang sian nani lehom itu hami. Sai jalo mai gade pilihan na khusus di adopanmu. Asi maroham, sai pasu-pasu ma pilihan na hupasahat hami tuho. Asa hupar hasiak kami i, laho pati bulhon harajaumu. Di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite to dimna badiyai. Asalam patar, huida jala huboto hami. Godam nisi leho-lehommu di hami. Sai ajari mahami, asalam girgir hami madok mauliate tuho. Huhut pasahat to pilihan nami. Dalam laho pasangat poko, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Rak mahita mangiru di tangiang hato patai. Ale amanami na di Banua Gijang. Sai pinarbadia maguarmo. Sai Roma harajaonmo. Sai sau malomoni roham di Bantungaw songon na di Banua Gijang. Leho matuhami sadarion hangulua siapari. Sesama dosa nami songop panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami to ihot tu pangucunan. Palua mahami siap pangago. Ai horona punah harajaon. Dohot hagugoon, roli hasangapon saleleng nileleng na. Amen. Jalo hamuma pasu-pasu siat debata amatai. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu. Di sondako Tuhan debata mabuhina Tuhamu. Jala sai asima rohana midahamu. Di dompako Tuhan debata mabuhina Tuhamu. Jala di pasaur hom madamena. Tuganuk todi munabi. Amin. Akala nang rope halis suksungi lau makaro potso luki molo Tuhan parhatasa mandok hatara ikon saud sai saudoi sai saudoi sai saudoi. Dang bemadi arau disi mangaluga hong soluki ai Tuhan kudonaki ai tunggodang pemusuki nama larong soluki sai daudoi sai daudoi sialan
Yesus